Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alikínottú zendilla átiyar asé, óde óde RSO-ttú asé, Islami Jamatottú asé, Nobisónottú asé. E tará Alikínottú góli kiyólla no zar murad, uggúa hotá mesala, uggúa hotá hoiddé. Tará hoóde Allaye kubut taráre dec azad gorí diyan no de. Allaye taráre kubut diyé de honnán, e tará maincóre zulum gorón, maincóre haçón, kúni gorón. Kúni goijjé de RSO-ye, kúni goijjé de Islami Jamate, Nobisón dhahaite, zedún furan farti asé, íne kúni goijjé. Bazai didde Ataulláre. Hondilla biyakkolor fuain. Ín to hétara óilde fundu manúic. Zedún ikká de agor furan farti asé, hétara óilde fundu manúic. Hétara jabbar manúic nái. Tuáñrattú átiyar ó asé, saman ó asé, uán ó asé, yián ó asé, bebe sudar fuain. Tuáñra héçe asé de magir fuain ó tuáñra. Tuáñrar ma ókkole magi ai goijjé niki? Golo óiye na tuáñra edún farti asé buli hoór. Bana Ansar fisali kiyólla táikko, Ansare bal háñri faribá? Ansare tuáñra bal háñri faribá, zedún manúic asó edúne? Tuáñra óiye de dhahait farti, Ansar óiye de Allah wala manúic. Allaró militeri ín, Allaró farti. Tuáñra óiye de ikká de kutta kuñuror farti, dhahaitor farti, suror farti, maiyafuain rek goré de farti. Tuáñra óiye de kafer. Ansar óiye de musolman. Forok nái, tuáñra kafer no ni? Tuáñra kafer de no ni? Edún manúic dhahaiti gorór, edún manúic maror, edún manúic kafer. Tuáñra kafer buli hoi dolil diyé de no ni tuáñrare? Bangladecor mufti ókkole de hoó de no ni kafer. Mabbagir fuañti zaile kafer. Tuáñra musolman no ni? Hé, engori haçi félar, mari félar, tuáñra bodola loi no faro. Bana Ansar fisari, Ansar fisari, ziba hók jamat asé, tarare dei no faro. Tuáñrar ma baf ikká de misá hotá hoi ar zonom diyé ni? Misá hotá hoi ó futain dhahaiti goijjó hoiyé ni? Wal tablet beci hoiyé ni? Keén goriba tuáñrar ma baf de mori giyói? Hoboror ma tuáñrar ma baforé dola dola guná zar. Tuáñra Allaye no sino, ma bafo no sino, sóabo no sino, gunáye no sino, ek kuttú loi manúic haçar óiyo, rifuzir mazé. Tiañ lla engori aóri niki beçai na? Tiañ lla ya, toba tilla, toba. Tóile tuáñra tiañ no dekó de maincór fuain. Honi zabar Arkanor, aijjó foijjonto Arkanor mazé ikká de ya. Jonnot basi de hé thaimot de tuáñra no golile, tuáñra dhahain no sur no ki? Aijjó 30 siyara Kuran dóri hoi faijjum. Tuáñra dhahait ar de sur buli. Manúic mori zargói. Arkanolla buli. Ze lorai ókkol goré mujahidine. Fura olor mazé, fura duniyair mazé asé né, Ataullar dil uggúa mujahidin boinné, Afganistan asé né? Keén solluk, keén incállah maincé tiañ der, fuisá der. Ar zedún dhahaiti táki, keén farti goijjé, zedún furan farti asé, óine golo goi tuáñra, no golile tóile tuáñrar mar háñça golo goi tuáñra. Sudanir magir fuain ókkole goza.